Dise Tiet dan woa wie dan äwagonen no onse Bootschoft. De Bootschoft von vondoag, de ieeschte Thema: Woo es Gott met ons? Soo, wie fangen twee Sindach trigj aun, dise niee Series, daut Gott es met ons. Hee es met die. Soo, vondoag woa wie seenen, waut lieet de Bibel, un vondoag sent wie väl enne Schreft, sent väle Varschen, waut wie woaren läsen. Un wie woaren vondoag seenen, waut lieet de Bibel un woo Gott met ons es. Wie sagen een poa Sindach trigj, daut wie motten daut ieescht begriepen, daut Gott well met ons toop sennen. Hee well ons halpen, ea wie daut werkjlich kjennen aunnämen. Wie motten ons ieescht selfst seenen, daut Gott ons seenen deit. Wäajen wan wie ons selfst venichten doonen un ons selfst nuscht moaken, dan woa wie nich Gott aunroopen fa Help. Un daut es wichtich, daut wie daut aula weeten, daut ons Läwensjeschicht es wieetvoll. Vondoag woa wie dan seenen, waut meent daut, daut Gott met ons es. Woa wie aunfangen met een Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie sent dankboa fa de Jeläajenheit, waut du ons jäwen deist aus eene Kjoakj. Wie haben aula soone Läwes, wua wie nich vollkomen sent. Wie haben Gowen, waut nich vollkomen sent. Wie haben aule Sorten Fäla, oba doawäajen, Gott, wan wie disen Moonat besonda denkjen, aus eene Kjoakj, daut wie sellen en de gaunze Welt nengonen, daut Evangelium vespreeden. Gott, wie bäden, daut du woascht daut nämen, waut wie kjennen brinjen, daut brucken fa diene Ea un diene Harlichkjeit. Wie bäden uk vondoag zemorjes, daut du woascht mie halpen, dit kloa rutbrinjen, waut du hast aun mie opp mien Hoat jelajcht, un wada uk, daut du woascht ons treesten met dien Wuat vondoag zemorjes. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, daut Gott met ons es, daut licht aun eene Lia besondasch. Ekj woa vondoag veleicht een poa jratre enjelsche Wieed brucken, oba ieeschtlich mott wie vestonen, daut de Bibel lieet sea kloa, daut Gott es aulewäajen. En Enjelsch saj wie, daut es een grootet Wuat, omnipresent. Daut meent, daut Gott es aulewäajen, en aule Tiet, un hee es, doa es kjeen Wua, wua hee nich es. Gott es aulewäajen. Daut meent nich, daut Gott mott aus eene groote Persoon, waut utjerakjt woat, daut hee daut aula fellen deit. Daut es nich een bät soo, jie haben veleicht mol Juice jemoakt un jie doonen doa waut Zocka un Pulwa doa unjen nenn. Un dan doo jie de Wota nenjeeten. Un wan doa mau een kjlien bät Wota bennen es, daut es een sea, sea stoakja, seeta Juice. Oba mea Wota doa nenn schälen deit un mea Wota doa nenn jeeten deit, woat daut schwaka un schwaka, nich soo seet. Daut es nich, waut Gott es. Gott es aulewäajen un en vollen Wajch. Toom Biespel, de Scientists, dee doonen daut nu studieren, dee seenen, daut de Universe, aules waut doa es, de Stierns, de Welt un aules waut doa es, daut woat jrata un jrata un jrata. Un daut es nich, daut Gott nu en dit kjliene Poat es un hee woat uk utjerakjt met de Universe. Gott es aulewäajen en de volle Wajch. Un dit kjenn wie veleicht bäta vestonen, wan wie wudden sajen, Gott es buta waut es. Gott es en aules, oba Gott es uk jrata aus aules. Gott es emma jewast, hee wia emma, hee es emma un hee woat emma sennen. Gott wia en de volle Wajch, ea aus aules waut jemoakt wort. Un dit es een Dinkj waut, ekj sie soo waut leicht sea Dinja derchtodenkjen un mie daut scheen, soone Dinja derchtodenkjen. Veleicht sie jie nich soo aus ekj, oba ekj jleich, wan ekj mie selfst de Jedanken meist dree kaun stalen, de Dinja derchtodenkjen. Soo sie ekj bloos jesonnen. Un een Dinkj waut ekj ha emma eene schwoare Tiet jehaut, es daut Eewichkjeit begriepen. Woo wudd daut sennen, daut Gott wia fa aule Eewichkjeit un doa nuscht wia? Oba Gott es jrata aus daut waut es. Un wäajen hee jrata es aus daut waut es, es hee aulewäajen. Hee es Gott un Harr äwa aules. Un hee es uk aulewäajen. Doa sent dan soone Lieren, Un wie wudden kjennen sajen, soon Gloowen, daut Gott es aules. Ooda wie wudden kjennen sajen, aules waut es, es Gott. Un daut es nich waut wie aus Christen jleewen. Wie jleewen, un de Bibel lieet, daut Gott es un hee muak daut waut wie sent, daut waut de Stierns sent, daut muak Gott, un daut waut hee muak es buta daut waut hee es. Wie sajen uk, doa sent uk jewesse Menschen, waut lieren daut aules es, woat Gott woaren. Un daut es uk nich de Woarheit. Gott es buta aules waut es. Soo, daut jratste Dinkj waut wie dan kjennen von dit nämen, es dit. Gott es aulewäajen. Gott es jewast en aule Tiet un woat en aule Tiet aules sennen. Un doa es nuscht waut passieren deit, waut Gott nich seenen deit, waut Gott nich feelen deit, wua Gott nich es. Denkj een kjlien bät aun. Gott es met ons vondoag zemorjes. Gott es hia. Gott es tus, wua jie nich sent. Gott es en Mexiko, en Bolivien, Belize, wua jie jebuaren wieren. Hee es aulewäajen en aule Tiet un hee weet aules. Dit es een Dinkj waut wie eene schwoare Tiet haben begriepen. Wie haben werkjlich een groota, groota Gott. Jeremia Kapitel 23, 23 un 24 Varsch sajcht et dit. Sie ekj bloos een Gott, wan ekj dicht bie sie, sajcht de Gott, un nich krakjt soo goot Gott, wan ekj wiet auf sie? Wan sikj een Maun en Staulen vekjript, meenst du, ekj see däm nich? Fruach de Herr. Ekj fell doch dän Himmel un de Ieed opp, sajcht de Herr. Gott es aulewäajen. Gott weet aules, wäajen hee aulewäajen es. Wie doonen nich een Gott aunbäden, waut sikj vefieet, wan Dinja woaren. Daut es nich, daut wie no Gott en Jebäd gonen un wie doonen am proowen waut to sajen, waut wie haben beläft, un Gott dan sikj vefieet, wäajen hee haft daut nich jewist. Gott weet aules, wäajen hee es aulewäajen. Dit meent dan, wie kjennen ons nich vestäakjen. Wie kjennen nich onse Fäla vestäakjen. Wie kjennen nich onse Sind vestäakjen. Een Dinkj, ekj jleew, waut jie veleicht uk beläft haben, ekj weet, hia sent jewesse Menschen en dise Aundachten vondoag, waut sea Ice Cream jleichen. Irjent eena von dee es, dee jleichen sea Ice Cream. Es hia irjent eena? Okay, ekj jleich uk sea Ice Cream. Een Mensch, waut sea Ice Cream jleicht, daut es een von miene Breeda. Ekj well am nich bie Nomen nanen, oba hee jleicht sea Ice Cream, besonda wan hee oppwaussen deed. Un am wort foaken utjegrunzt, wäajen hee daut Ice Cream aula äten deed, waut em Freezer wia. Un dan haud wie Jast un wullen Dessert haben, dan wia daut Ice Cream aula wajch. Am schmakjt daut soo scheen. Un eene Tiet haud miene Mom wada väl Ice Cream jekoft un wia leet aula fein voll. Un dan haud wie wada Jast un dan wull miene Mom gonen Ice Cream äten, ooda kjrieen, daut wie aula Ice Cream hauden. Un see kjikjt nenn, wia bat bowen voll, oba see heft dän opp un dee wia oba sea leicht. Un jinkj see un funk aun Ice Cream rut to nämen un dan haud mien Brooda dän von bennen aula utjeschapt. Un dan, wan hee foadich wia, dan haud hee daut wada bowen toojemoakt. Hee haud Ice Cream jejäten, oba daut sull soo loten, daut hee nich haud. Ekj jleew, wie sent foaken soo aus mien Brooda, un wie jleewen, wie woaren Dinja plietsch doonen, un wie woaren daut soo to sajen, toomoaken bowen, daut kjeena daut enwoaren deit, waut wie jedonen haben. Onse Fäla, onse Sind. Wie dakjen daut too, wie jleewen, kjeena woat daut enwoaren. Oba weet jie waut? Gott wia doa, wan jie de Ice Cream äten deeden. Gott wia doa, wan wie dän Fäla moaken deeden. Gott wia doa, wan wie de Sind proowen soo sea plietsch to doonen. Doa es kjeen Wua, wua wie hangonen kjennen, wua wie kjennen Licht utmoaken, wua daut diesta es un plietsch es, daut Gott daut nich seenen deit. Weet jie, dise Lia sie jie veleicht met bekaunt. Ons es jelieet, daut Gott es aulawäajen. Gott sitt daut, wan wie orrajcht doonen. Gott sitt daut, wan wie sindjen. Een Dinkj, waut wie veleicht nich soo foaken utdrekjen doonen, es dit: Gott sitt, wan wie Goodet doonen. Gott sitt, wan wie äwakomen doonen. Gott sitt, wan wie een vollen Gloowen haben. Gott sitt daut, wan wie am aunbäden doonen. Wuarom? Gott es doa. Gott es hia. Gott es aulawäajen. Hab jie veleicht mol waut jeseenen, waut jedonen, un jie wieren gaunz auleen? Un dit wia een wesset Dinkj, waut jie jedonen hauden, jeseenen hauden, waut besondasch wundavoll wia. Un jie kjikjen rom un doa wia kjeena, waut daut seenen deed. Bloos du. Un dan proow jie daut to erkjlären, woo wundavoll daut wia, waut jie deeden ooda waut jie seenen deeden. Un kjeena wia doa un kjeena sach daut, waut doa soo fein wia. Gott es nich soo. Gott sitt de goode Dinja uk. Hee sitt, wan wie groote Dinja doonen fa am. Gott es aulawäajen. Oba doa es een groota, groota Unjascheet tweschen daut Gott aulawäajen es un Gott met ons es. Doa es een groota Unjascheet. Un de groota Unjascheet es dit. Ekj woa veleicht een Biespel brucken. Hab jie mol enne Stow jewast, un jie sent doa enne Akj, un veleicht sent jie hia mol soo dit enne Kjoakj jewast. Jie komen enne Kjoakj, jie foaren no Hus, un kjeena sitt daut, kjeena weet daut, kjeena beobacht daut, daut jie doa wieren. Jie wieren doa, oba jie wieren doa met kjeenem met. Un doa es een groota Unjascheet, nich fa Gott, oba fa ons, daut Gott aulawäajen es un Gott met ons es. Doa es een Unjascheet tweschen Gott wua seenen un daut jleewen un gloowen, daut Gott hia es, oba daut es een gaunz aundret Dinkj, dan daut en daut läwen, de Woarheit, daut Gott met ons es. Wada een Biespel. Daut wudd een bät soo sennen, wan Gott en jane Akj stonen deed un wie wieren aule hia bennen, hee es hia, oba sett hee en de Sett bie die? Sett hee met die? Rät hee met die? Es hee en Vehältnis met die? Ekj jleew, foaken wie motten dit vestonen, doa es een groota Unjascheet tweschen Gott es hia un Gott es met ons. Met ons haft to doonen met Vehältnis. Met ons haft to doonen met Jemeenschoft. Un Gott roopt aule von ons vondoag: Sie nich bloos wua ekj sie. Ekj well met die sennen. Ekj well Jemeenschoft haben met die. Un daut es een Dinkj, waut wie nu kjennen haben, soo aus Christen, wan wie Jesus aunjenomen haben. Ekj well vondoag mea Varzen läsen en 2. Mose Kapitel 33. Ekj well 7 bat 23 läsen. Hia sent mea Varzen. Dise Varzen räden von woo Moses met Gott wia. Daut sajcht es dit, en 2. Mose Kapitel 33. Un dan seenen wie, ekj kaun daut vondoag fein läsen. Moses neem emma wada daut Zelt un stald daut buta aum Loaga opp. Hee nand daut daut Zelt, wua eenen Gott traft. Jieda eena, dee vom Harn waut froagen wull, jinkj buta daut Loaga. Wan Moses no daut Zelt opp too jinkj, stunden de Israeliten un jieda eena buta daut Loaga. Wan Moses no daut Zelt opp too jinkj, stunden de Israeliten un jieda eena, dee von sien Zelt, un kjikjt am hinjaraun, bat Moses en daut Zelt nenjinkj. Wan Moses en daut Zelt nenjinkj, kjeem ne stellje Wolkj rauf un bleef biem Enjank von daut Zelt. Un de Har räd doa met Moses. Wan daut Volkj daut sach, sach, daut de stelle Wolkj biem Engank von daut Zelt stunt. Dan stunt een jieda een aundachten em Engank von sien Zelt. Un de Herr räd direkt met Moses, soo aus een gooda Frint met dän aundren. Wan Moses dan trigj nom Loaga kjeem, bleef Moses sien junga Halpa Josua, Nun sien Sän, doch em Zelt. Moses säd toom Herrn: "Du hast mie jesajcht, daut ekj daut Volkj leiden saul. Oba doch hast du mie noch nuscht jesajcht, wäm du met mie schekjen woascht. Dan hast mie jesajcht, daut du mie kjanst un daut ekj ver die jenslich aunjekjant sie. Wan ekj Aunerkjanunk bie die hab, dan lot mie nu uk weeten, waut diene Wäaj sent, soo daut ekj weeten kaun, wäa du best, un uk wieda diene Aunerkjanunk haben woa. Lot mie daut uk noch wada seenen, daut diene Menschen dien Volkj sent." Dan auntwuad de Herr: "Ekj woa met die gonen. Ekj woa junt Fräd jäwen." Un Moses säd: "Wan du met eemol nich sust met ons gonen, dan brinj ons nich von dise Städ wajch. Woo woaren see sest weeten, daut ekj un dit Volkj ver die haben Aunerkjanunk jefungen, wan nich doaderch, daut du met ons best? Onen die sent wie doch to unjascheeden von de aundre Velkja opp de Ieed." Un de Herr säd: "Dit krakjt, no waut du jefroacht hast, woa ekj die jäwen, wiels ekj die en gooden Gaunzen hool. Un ekj die biem Nomen kjan." Un wieda dan rät Gott, woo hee woat Moses aum Boajch finjen. Hia sent een poa Dinja von dise Varschen, waut ekj well een kjlien bät ruthäwen von dise Varschen. Hee sajcht en de 7. Varsch, daut Zelt, wua hee met Gott Vehältnis haud, daut Zelt nand sikj, wua eena Gott traft. Un wieda en de 11. Varsch rät dise Varschen een bät, woo de Vehältnis tweschen Gott un Moses wieren. Un daut sajcht, daut de Herr räd direkt met Moses, soo aus een gooda Frint met dän aundren. Un dan en de 14. Varsch rät de Herr, waut hee woat doonen fa Moses. Hee sajcht: "Ekj woa met die gonen." Soo, dise Varschen kjenn wie vestonen, waut daut meent, daut Gott haft Jemeenschoft met siene Menschen. Un een grootet Poat von daut Jemeenschoft es, daut wie räden direkt met Gott. Wieda uk Poat von dit Vehältnis es, daut Gott jeit met ons. Gott jeit met ons. Daut es nich bloos, daut wie motten no de Kjoakj foaren en dise Tiet, daut Moses must no een Zelt gonen un doa direkt met Gott räden. Gott es aulewäajen. Un en daut Oole Tastament wia Gott bloos met siene Kjinja, met siene Menschen, wan hee daut wull en eene jewesse Tiet, en eene jewesse Städ. Oba nu, wäajen waut Jesus Christus haft jedonen un wäajen waut de Heilje Jeist en ons deit, es Gott met ons en aule Tiet. Daut waut Moses hia haud met Gott, daut es en jewesse Wäaj waut wie uk kjennen haben met Gott, wäajen Jesus haft ons jerat von onse Sind un de Jeist met ons es. De interessaunte Dinkj, wan en daut Oole Tastament un daut Wuat waut hia woat foaken jebrukt es panim. Un daut es een Wuat waut sajcht, daut es een Wuat waut daut erkjlären deit, waut daut es, Jesecht bat Jesecht räden ooda eenen aundren aunkjikjen un Vehältnis haben. Daut es, waut daut meent, daut Gott es met ons. Daut es nich bloos, daut hee en deselwje Stow es aus ons, daut es, daut hee met ons es. Wie kjikjen eenen aundren aun. Un Gott es werkjlich met ons. Wie seenen en daut Oole Tastament aulewäajen, daut Gott wia met de Israeliten. Oba daut funk en de ieeschte Tiet uk aun, no daut waut daut Gott Menschen jemoakt haud. En 1. Mose Kapitel 3 haud Adam un Eva groots jäajen Gott jesindicht. Oba daut sajcht dan, soo steit en de 8. Varsch en 1. Mose Kapitel 3: Aus de Dach aunfunk auftokolen, hieeden dee, daut de Herr Gott em Goaden jinkj. Un de Maun un de Fru vestuaken sikj von dän Herrn Gott mank de Beem em Goaden. Soo Gott un Menschen hauden Vehältnis, Gott wia met Menschen perseenlich, oba Sind bruak daut, de Sind späld daut Jemeenschoft un daut Vehältnis. Oba no daut ha wie jeseenen, waut Gott sien Hoat es fa Menschen. Gott es emma met siene Menschen. Wie kjennen seenen, daut Gott haft sikj selfst openboat no Israeliten, besondasch en de Tempel, en daut Zelt, wua hee, de Tabernacle, saj wie opp Enjelsch, de Heiligtum, wia Gott met de Menschen. Un daut rät, woo Menschen no de Tempel jinjen, foaren deeden, daut see kunnen Vehältnis haben met Gott. Oba Gott haft en kjeene jratre Wajch met ons jewast, aus wan hee Jesus Christus schekjen deed. Jesus Christus, Gott selfst, läft mank ons. Gott, Jesus Christus, läft met ons. Un wie wudden kjennen sajen, Gott selfst wia met ons. Hee wia met ons en de Wajch, wua wie kunnen Fleesch un Bloot aunschieren. Hee wia en de Wajch met ons, daut wie kunnen met Fleesch un Bloot. Hee wort een von ons, soo daut wie kunnen direkt met Gott räden. Un wie weeten, waut de Evangelium ons lieren deit, daut Jesus Christus storf opp een Kjriez. Un hee wakt wada von doot opp, soo daut de Heilje Jeist, Gott selfst, kunn met ons emma sennen. Soo daut wie wada direkt kjennen met Gott räden. Wie seenen daut wada un wada, daut Gott es met ons. Soo, woo sell wie dan daut aunnämen, daut Gott es met ons? Ekj jleew, doa sent een poa Dinja, waut wie sellen bejriepen. Ieeschtlich, wie sellen met daut aunnämen, daut Gott es met ons, met Deemoot. Ha jie mol veleicht wua han jefoaren un doa es een Mensch, veleicht een junga Schnaddanäs, woo wie kjennen sajen, dee deit sikj sea groot. Hee es huachmootich un hee jleeft, hee es aule Sorten. Hee woat soo un soo väl doonen. Hee es een groota, groota Mensch. Hee es sea rikj un hee kjikjt hee aun un hee kaun seenen, daut es bloos, soo aus wie dan sajen, junga Schnaddanäs. Hee es huachmootich, oba hee es kjeena butajeweenlich. Ekj wunda, woo Gott daut woat veleicht aunseenen, wan wie huachmootich sent un wie no am komen doonen. Sent wie dan uk een bät soo aus dän junga Schnaddanäs, waut jleeft, hee weet aules? Wie sellen met Gott sennen un daut aunnämen, daut Gott met ons es, un deemootich sennen. Wie sellen vestonen, daut wie sent nich Gott. Wie sellen no Gott komen met Ea, wäajen wie komen en Gott siene Harlichkjeit nenn. Wua Gott es, daut es harlich. Ekj jleew uk, wie sellen daut bejriepen, woo wichtich daut es, daut wie hanjejäft sent no Gott. Daut wie omkjieren von Sind, waut wie weeten en onse Läwes sent. Un ekj jleew, doa es uk eene Städ, wua wie daut bejriepen doonen. Wie sellen met Gott sennen, met Forcht. Un ekj ha nich Tiet, een poa Joa trigj, dan räd ekj kjlien bät dän Unjascheet tweschen Forcht un Angst. Forcht es een Dinkj, waut wie sellen han, wäajen Gott es jrata un dolla heilich aus wie sent. Hee es aulaheilich. Oba wie sellen ons nich enjsten von am. Wie sellen Forcht haben, wie sellen am Respekt un Ea jäwen, wäajen hee soo groot un heilich es. Met daut jesajcht, Hebräa Kapitel 4, en de 16. Varsch, sajcht, wie sellen no sienen Jnodentroon komen, wie sellen met een vollen Vetruen, met Sechaheit sell wie no Gott komen. Wan wie Gott aunroopen doonen, wan wie daut wellen aunnämen, daut Gott es werkjlich met ons, doo wie daut met een vollen Vetruen? Ooda doo wie daut aus dit bäden: Gott, wan du doa best, kaust du mie hieren. Gott, ekj weet nich, auf du hia best, oba wurscht du met mie komen sennen? Wie sellen leewa met Sechaheit, met een vollen Vetruen, leewa bäden: Gott, ekj weet, du best hia. Kaust du mie komen perseenlich halpen? Daut es een gaunz aundra Wajch toom bäden, oba daut deit bewiesen, woo wie Gott aunseenen doonen. Wie haben jeseenen derch de gaunze Bibel, daut Gott well met siene Menschen sennen. Daut es nich daut, daut bloos hee hia es, oba hee well met siene Menschen sennen. Hee well met siene Menschen gonen. Un ekj jleew, soo en de enjelsche Aundachten sent, es väl von jerät, wie sellen Gott aunbäden. Derch de Wäakj, derch de Doag, wua wie haben. Aunbädunk es nich bloos fa eene Stund, eemol de Wäakj. Aunbädunk es een Dinkj, waut wie aus Christen sellen derch de Wäakj doonen, wäajen wie met Gott sent. Wie sellen nich soo eendoont woaren met Gott, daut wie opphieren doonen am aunbäden. Gott endat nich. Hee es krakjt soo heilich, hee haft krakjt soone Harlichkjeit, aus hee Sindachsmorjes haft. Un wan wie am dan, wan wie met am sent, daut wie am aunbäden doonen. Een Dinkj, waut ekj dan uk aundenkjen doo, es, wan wie met Gott sent, wan wie ons freien, wan wie kjikjen no daut, waut wie woaren em Himmel haben. De Bibel sajcht, daut es een bät soo aus een muscheljet Spell. Wie kjennen veleicht noch nich gaunz seenen, soo aus daut woat sennen. Oba daut Gott met ons nu es, daut es toom ons bewiesen, woo daut woat sennen em Himmel. Wie motten daut nu em Gloowen aunnämen, en jewesse Enj, meist gaunz, daut Gott es met ons, besied ons. Gott haft ons daut vesproaken. Gott deit en jewesse Wies ons daut wiesen, oba wie motten daut jleewen derch Gloowen. Oba doa kjemt eene Tiet, wua Gott woat doa sennen, wie woaren daut werkjlich en aule Jedanken kjennen seenen un voll weeten, daut hee met ons es. Soo en de Tieden, wua wie daut feelen, daut Gott met ons jeit, wan wie denkjen aun de Tiet, waut woat komen, fa ons aus Christen, wua Gott es perseenlich met ons. Nich soone Wajch, wua wie am motten sieekjen. Nich en soone Wajch, wua wie motten ons wada hanjäwen. Oba Gott woat en aule Eewichkjeit besied ons sennen. En aule Städen, en aule Tiet. Un doa woat en volle Jemeenschoft sennen met am. Ekj well vondoag schluten met dit. Gott es emma, wua du best. Un Gott well uk emma met ons sennen. Gott sien Velangen es fa ons, daut wie daut kjennen enwoaren, daut hee hia es. Un daut wie dan daut aunnämen dan, daut wie kjennen Jesecht no Jesecht, perseenlich, en Vehältnis, en Jemeenschoft, am aunroopen, daut hee met ons jeit. Hee es nich bloos een Gott, waut en de Stow es, wua hee wua en de Akj es. De Moment, wua wie am aunroopen doonen un wie am froagen doonen, daut hee woat met ons gonen, daut wie kjennen Jemeenschoft haben met am. Gott es emma reed, wäajen hee es emma met ons. Lot ons schluten met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie sent dankboa vondoag zemorjes fa dise Woarheit, daut du best emma met ons. Wie kjennen daut em Oolen Tastament seenen, daut du wieescht met de Israeliten en jewesse Wies, Oba daut spält sikj meist emma soo, daut du wieescht nich emma met an. Du wieescht doa emma, oba du wieescht nich perseenlich en Jemeenschoft met an. Oba wäajen waut Jesus Christus haft jedonen un wäajen de Heilje Jeist, waut en ons läwen deit, wie haben de Jeläajenheit en aule Tieden, en aule Städen Jemeenschoft haben met die. Gott, ekj bäd vondoag zemorjes, daut du woascht ons treesten met dise Woarheit. Daut wie kjennen daut aunnämen, daut wie kjennen en dise Woarheit läwen, daut werkjlich du best met ons. Nich bloos een Gott, waut wiet auf es un waut bloos Dinja aunseenen deit, oba een Gott, waut ons leewen deit, ons goot es, un well met ons metgonen en onse goode Tieden un en onse schlajchte. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.